le do hwyl fyrstiach. Oh, a hirkish. Fáilte ribh géad leanamh Hulk. Le de hell tor era de Milana. Dear Glitz. Fáilte ribh dara leanamh Iron Baby. Imagine-moi. Fáilte ribh tríú leanamh Batman Baby. Dear Glitz. Oops. Fáilte ribh geathrú leanamh Spider Girl. Fáilte ribh guigú leanamh Supergirl. A ligamdún leanaí go léir a chomhramh. Leanamh dearg buí glas aráiste agus gurm. A fáistí, caithfí mé an seomra a ulbhú don am codlata. Le do hwyl fánaí de hiíocháin. A hirkish a glina. Seo Shomra Superman. Fianor. Is Browlum an Shomra seo. Dynamish immert an seo anish. Fan go fóil. Cáhfuil an leanamh gurm. A hirkish Shomra Spiderman. Wow! Is Shomra Sugarha Forfa Aisha. Fan an seo fact tamil. Buí glas aráiste. Fan nóméid. Cáhfuil leanamh gurm agus dearg. A hirkish an Shomra Batman Umlan. Is an artist fair le himmert. Cáhfuil leanamh buí. A Gwini Feich. Seo Shomra an man. Tá an Shomra seo furfa. Tom chun immert an seo fact tamil. Cóneachí siad na leanaí go léir. A hirkish Feich an Shomra Hulk seo a Gwina. Dynamish immert an seo. Oh, Neil. Caithfí mé na leanaí go léir a aimsiú anois. Oh, is Browlum Dewan Allah a Haringt. Dynamish Count a Haringt. Anish by two Marmofata Nua. Glafi me Spindrilla Ert. Oh, Kadation. Spindrilla. Fanan show fab no me the one. A hirkish. Face the Dewan Ola Fear. Ta an law show close Sprio. Spider Girl. O'Neill. Coffee me Dolivolach. Spider Girl. Tá is agam go bhfuil tú an seo. Dawan alla, squailúich. Stop. Is a Mahara Spindrilla. Ho, Spin K. Spider Girl. Tá sé an amsúin. Slán Spindrilla. Ashlingi Millish. Dynamish na fáistí sorléach eile a aimsiú. A hain eeltog, a dos diahan, a tree lame, boonty.
Ní sé sin dín. Déanamis Darsa. Fan Nomad. Lan of Batman. O'Neill. Coffee mé dul a bhullach. An bhfuil éon duine an seo? Tá is agam go bhfuil tú an seo, buchail scíthán. Tar an seo. Am dul a chudla, buchail scíthán. Chula sábh. Tá trí leanmh eile fágtha le fáil. Oopsie. Fech, hog pleido, déanamis immert. Déanamis seáil bhfuil agan a niis. Har, gurm. Bua Hulk. Cad a Harlan seo. Ní dhearna mé aon rud. Am culata, Hulk beag, déanamis dul. Caithfí mé a dul leanmh eile a aimsiú, déanamis dul. Tá an cuacht agam. Dé sé ínta. Go raibh maith agat, a níos tá sé an amtréála. Cad iad na tuireann sin? Tá duine éigean ann cinnte. Tá duine éigean ann cinnte. Coffee mé dul a bhullach. Níl, coffee mé áit níos fearr a aimsiú. Ó, cinnte. Fuair tú mé. Fuair mé thu am culata a chriblódín beag. Tá a haon leanmh eile fágtha le fáil. Am chun isce a ól. Sin níos fearr. Fech a ghuoine carcho fiúnúir, déanamis immert. Supergirl. O'Neill, déanamis dul a bhullach. Neil. Tá sé ceart galore. Supergirl. Se, gawa mé agat. Am culata, Supergirl. Fui dhearra, déirí linn na leanaí go léir a aimsiú. Am chun scí a ligean don achtraí nua. Caithfí fiú na sorléachra beaga éisteacht agus na rialacha a leanúint. Éiste gcónaí le do bhúntóirí agus ná rith ar shiúil. Hey, fan
Grau mé riamh is scoil có neamh ganách seo, ach tá mé bís a eáil conas a ibríonn na ceachtainna an seo. Caithfí mé mar rang a aimsiú go tapa. Rang matematica. Is bralam matematic, téimiis go dtí an rang matematica. Ní 5 lumsa é bhí an lámh seáil ceangalta go donna. Hiagid, Eva, cadtá á dhéanamh agat an seo, té isteach sa siomra ranga go tapa. Búla or math léon nua gach duine, Eva. Dia ditch, Eva. Céin fáil tháinig an math léinn nua gan an éiad scoile, tá sé sin có aisteach. Ceart golóir, bígí das lé. Ó se, béidir go néróid muid cards a fiú. An bhfuil tú ag iarraí imirt? Níl, go raibh maith agat ba bhhalam díriú ar an gceacht. A fáistí, tá sé an am ulbhúd an ceach. Ceart golóir. Agus chuir a dúrléidí ar leataí. Go hintach, tá tástáil matematica agin nniu. Go raibh maith agat is bralam thástálacha. Níl, Eva seo, ghlach é seo. Ag trí móide a dó cóhram le a cúig. Tá an pápéir scrúdathe seo an neamh ganách ach déanfaí mé mo díhel grád ma a áil. Ceart golóir, tá an tamistí, tá sé an am de hástálacha a bhórt isteach. Tá súlagam gur éirí go matlam ar mo hástáil. Slán, múntóir. Feici mé hu, múntóir. Slán. Fáilte go dtí an ceantín le go is neamh ganách. A fáistí, ní de láva I gcónaí rih bhia, chuiníonn sé miocróib ar leat éibh agus cabhraíonn sé leat fannach sláánú. Cad ba wath leat inniu? Ba wathlam anrah miso, rolla suhi California, agus a hain danú le de huil. Ceart golóir. Go raibh maith agat. An tatnabas. Ba wathlam anrah miso, slis pizza, agus uachtar rota. Ban tatnab as the vela daha. Ba wathlam suhi tempura. Kosh burger agus madra tech. Go raibh maith agat. Tá wathlam rud éigean níos arúnaí don bhricfeasta. Cad a bhfuil fád dom? Cad faoi roinnt tósta le agus ifacha. Sin go hiondach. Tá sé sin go maith, ach an bhfuil rud éigean eile agat is féidirlumm a roinnt le mo chóscoilóirí. Is é seo go ddíreach a bhí uam. Sílam go gcuinneoidh mé an pizza don am in bhí seo. An féidirlumm sí luise? Cínta. Conas a ihan sibse é seo, níl sé seo initsa. Tá rud éigean níos fearr agam. Cad é seo? Bhuiile. Wow! An bhfuil cuma bhlasta air, dúsáid mé plúir baine agus ifacha chun é seo a chruthú. Cabhraí leat féin. Blasta. Am de Johanna. Fáin a Alice tá sé sin có donna dit, tá rud éigean níos fearr agam. A ghuioine féach sú sucréibh agus suúgurm atá ann rinne mé é ar madzin, tá go leor vitamíní ag suúgurm agus sucréibh, tugann sé fuinmh dit agus churann sé neart earth, bhain tatna bhas. Go deimhin, tá níos mó agam. A ghuioine seo roinnt gomí daobh. Go raibh maith agat Eva. Tá fáilte roimh a ghuioine. Dia dit múntóir. Ha,
Hi, Moonsour. Hi, Moonsour. Tá an ceacht inniu an sprí mar is féidir leat de thionscadal alína féin aránu. Tá mé chun sucrú bláhanna álan a dhéanamh. Mis a freisin. Is málum bláhanna. Tá an tasc inniu có simúil, ba bhlam rud speisialta a dhéanamh. Thug mé cuairt ar foras le déanaí agus chunig mé an pictiúr Mona Lisa, agus déanfaí mé rud éigean spreagtha aige. Am chun de chuidibre a chur láthair. Seo crísantamum, tagan siad I golóir dahanana, buí bándar bán, agus fiú glas, bíonn siad faoi bhlás an óir nuair a stopan an chuid is mó den na bláhanna eile ag fás. Seo blá pluma, bíonn siad faoi bhlá ag deire an gebhrí. Seo magarlín, is maith lo átainna te táis, is féidir lo fás I bhóris, sléimhte, agus fiú crain. Álan, daha, ala eile, sinna móide. Rinne mé an séhir alína seo spreagtha ag pictiúr Mona Lisa. Rinne é le Leonardo da Vinci, níl beagnach éon fáirí in aice ag. Braíonn agóra difriúil ó gach ilan, uaireanta sonna, uaireanta dóíra. Eva, tá sé seo iontach a móide. Loma, dalti, agus fáilte chuig an rangóíochta. Inniu, déan from id stadéir ar bhúnlaí míonraí a léiríonn ólacht an dúla. Féach ar seo. Oh, woo, Crystal. Moonsour, tá mé ré chun mo crystal a scrúdú. Jaus, Eva, agus cad is féidir leat a insins dún faoi de crystal? Seo rud an crosata bánsar dearg. Tagan a da ó mangannéis, nídal speisialta taobh is tíd den crystal. Cruchíonn sé stríga nó ciorcail deasa taobh is tíd den cloch freisin, agus fighter é in átainna cosúil le Argentín, Peru agus Sam. Tá mé ré, seo green cloch mandarín. Tá scia aráiste nádúrtha ó Iran, agus aimsítear green cloch mandarín in átainna cosúil le Brasil. Seo fluid gorm, cruchíonn sé I grothanna fionúir cosúil le Cubana. Misha. Seo amistist curcra, is féidir lei a bheith éadrom nó andarcha curcra agus is cinál green cloch í. Iontach, obair iontach, gach duine, fáin sibh go léire. Díadíad a fáistí. Fáilte chuig rangpé inniu, táid chun sacra imirt. Yay, cool. Down alla, Moonsour, coward. Féach, fuair sé é. Fuair mé hu, a down alla donna. Déanamish spree. Fáilte chuig ar deacht palaeolaíochta, inniu curfií sibh láthair bhar tionscadal dinosaur. Ach ar dús, ba bhlam go daspeánna for sibh an táil iontaise Tyrannosaurus red seo. Bhí treid olmhór, sús le ceathracha trí ar fad agus bhí géala anláidir agus fiacla móra aige. Bhí a lábhar beag ach bhí sé fós ina healgar fiachmhar. Mar Tyrannosaurus red fado, thart ar 60 milliún bliain ó shin. Ba bhlam a thionscadal a chur láthair ar dús. Leonard, alathe. Taispeán dún cad atá ullmhaithe agat.
Seo é an Trex freisin, rounding mé an dinosaur seo mar is é an ceann is fearr lom é, ba é ceann den na dinosaur fiolatacha is mó ar an blánéad. Seo é an Ankylosaurus, níra sé ach plandaí mar ba libiúr é hílíonn a anam leirt cumasc mar bhí plátaí armór air. Bhí arabal mór cosú le club aige a dúsáid sé chun é féin a chusint. Seo é an Eunups ba dinosaur beag é hart ar bhéid cat ba libiúr é agus hatain sé leis duilóga boga a ithe. Seo é an pterodactyl. Oh, Neil, cad é seo? Tá sé có mór. An féidir le duine aigen rud aigen a dhéanamh. Féidir go gabhróí slapdríocha leis dul arás. Ó, cinsa. Eva, chuig ifig an phríomhúid inis. Misha, ní dhearna mé aon rud. Dia gut, sha, is Misha Prevoods in a Sculla Lego, oh. Dia Rich a phríomhúidsa. Dia Ritz, a Eva, sui shies, le de hull. Eva cada harla in use arang palontaliacha. Bhí mar díreach ag chuir tionscadal I láthair ach go tuban, ás má dinosaur mór agus thosaigh sé ag eitilt timpeall an seomra agus go hunraic níl sé má lucht níl aon bhaint agam leis. Tá is agam gur math léin mathú, agus credim hu, féithí tú dulawali anish, agus tá súlagam nach darlóis sé seo a ríis sa tochi. Go raibh má agat a phríomhúidsa tá súlagam freisin nach darlóis sé ríis. Bí a lá má agat a Yeva, slán. Bhain mé antatnamh as má lá ag an scoil Lego inniu, agus inis ba bhhalam a bheith níos ullmhaithe an chéad uair eile. Imagine wa around. Madin wa a bhúntóir. Madin wa gach duine. Cad atá ag tarlú? Eva, bhí an lá téma Lego inné. Má lucht a fáistí, tuair airt I gcónaí ar do schedule agus seáil gach rud faoi gcó le bheith cínsa, agus ná bíoh agla airt riamh rud nua a álam, mar nuair a bhíonn tú ullmhaithe, muíonn gach rud níos scríúla agus níos simúla. Gama a dúra a Eva. Ó mór ar scoil a Alex, slán. Slán a gad. Bí a lá má agat a Alex. Go raibh má agat a gad. Slán. Hai a chara. Hi he. Tá tú cóciadach. Orge, wrong. Ceacht líneachta. Caithfí tú popit merchlór a harings I a 15 nóméid. Ceart galore. Tusíonn do chuid ama inis. Níl ach peann luithe a bháin agam. A lehéid de bhí á. Alas an féidir lom peann luithe a áil ar iasach. Níl. Le de thuil tá má fin luithe deireanach briste. Níl is lumsa é. A bhúntóir tastíonn rud éigen uam le tarings leis. Cinsa, tógé a Alex. Go raibh má agat. Ó Níl, seo é má fápéir deireanach. Alas an dúircí tú pápéir dom ar iasach? Níl. Ó Níl, tá an ceacht hart. Tá an tamistí a fáistí tuair dom bhar guidébra. Aha, wú, jab iontach a Alex. Jazz! Tá sé seo dólacha. Ó, am lón. Ó Níl Malone. Níl. Hey. Cé a rinne an freisach seo? Haha, is é an duine sin é. Ní mise a bhí ann.
Is é an céad ceacht eile laic, agus baid tú dús, caithfí tú na líorróidí a chórtáil de réir da é a 5 nóméid. Ceart galore. Tosíonn do a 5 nóméid anis. Oh, tá do chuid amistí, a Alice. A lehéid de bhí á. Chód donna. Fuair tú Tá an rang scurtha, feicfí mé amórach sibh. Kosher. Ho. Kosher? An féidir lum teacht chuig de kosher. Níl tú I mo chara. Alex, cad a thuirla? Níl na páistí scoil ag irí imirt lum. A lehéid de bhí á, agus conas a bhíonn tú lo? Mar seo. Le de huil. Malone. Níl. Ho, níl a Ale! Caithfí tú a bheith níos cardúla. Go raibh má agad as sin, déanfaí mé iirecht a bheith níos cardúla. Madin wa a Alish. Dia glitch. Nobby borha a Alish. Seo de lawer a Alish. Go raibh má agad. Ard, wrong, tástal am an lé. Alice, tar an seo. Kay, Misha, Céin tá mé a Alice? a tree a chlog. Tá tú ceart. Mahu a Alice. Céin tá mé? Piesht. De a chlog. Zainam is shekel. Mahu a Alice. Céin tá mé? A hain a dó a tree a cahar a cuig a sé. Tá tú ceart a sé. Ceart a Alice a ríis. Ober intach. Gedas dénta a Alec fuair tú a. Yé. Go raibh má agad as bheith daslam. Bíimiis carda a ríis le do huil. Ba muid carda is féidir leat teacht chuig mo chóisiir. Go raibh má agad tuchaí mé. Bí I gcónaí cardúil.